1941 ҫулхи кӗркунне тӗлне нимӗҫ ҫарӗсем Мускав патне ҫывхарнӑ. Тӗп хулана илсен тӑшмана чарма хӳтӗлев хатӗрӗсем кирлӗ пулнӑ. Ҫак тӗллевпе юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Сӑр тата Хусан чиккисене тума йышӑннӑ. Чӑваш Енре те ҫак кунран мобилизаци пуҫланнӑ. Окопсем чавма 170 пин ҫын хутшӑннӑ. Вӗсен тӑршшӗ 380 ҫухрӑмпа танлашнӑ. Ытларах хӗрарӑмсем, ват ҫынсем, ачасем ӗҫленӗ. Ҫак йывӑр вӑхӑтра шур халатлисем те айккинче юлман. Вӗсем те ҫӗнтерӗве туптанӑ. Григорий Алексеевич Алексеев ячӗллӗ медицина историйӗн музейӗнче Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине халалланӑ выставка уҫӑлнӑ. Ҫак выставкӑри экспозицисем хӳтӗлев чиккисенче вӑй хунӑ медицина ӗҫченӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Тухтӑрсем окопсем те чавнӑ, чирлӗ ҫынсене те сыватнӑ, операцисем те тунӑ. Фронтра та, тылра та. Хӗрарӑм тӳпи пур ҫӗртре те курӑмлӑ. Вӑрҫӑ хирне 900 ытла медицина ӗҫченӗ кайнӑ. Вӗсенчен виҫҫӗрӗшӗ тухтӑрсем. 17 шур халатли Совет Союзӗн паттӑрӗ ята тивӗҫнӗ. Вӗсен йышӗнче Зоя Парфенова та пулнӑ. Вӑл Улатӑрти медсестрасене хатӗрлекен шкулта вӗреннӗ. Гиппократа тупа тӑвакансем окоп чавма сахал мар хутшӑннӑ. Сӑмахран, Етӗрне районӗнчи Мӑн Шӗмӗртен ялӗнчи Васса Карпова Ямос поселокӗ патӗнче ӗҫленӗ. Вӑл Элӗк район больницинче фельдшер пулнӑ. Куславкка районӗнчи Якунькӑри Елизавета Петрова Аслӑ Куснар ҫывӑхӗнче Хусан чикки чавнӑ. Асӑннӑ тӗслӗхсем сахал мар. Вунӑ ҫынна тупнӑ курава йӗркелекенсем. Вӗсен паттӑрлӑхӗ яланах пирӗн асра, палӑртаҫҫӗ музей ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Шеверова, Юрий Марков.